Hello guys, appíng Mising réngam punor ngo bumsudung, ngo Miri Mising channel sokki, odokké supak ngo eta jega kolokko gurigapé gídak, odokké gígela, oko jegadopé gíyéji katoka, odokké ngo dungko jega sokké ngo gílenna, Bomsondro émnam jegadopé ngo gíyé, odokké jega kídídok location ké ngo nam kanbi émnam, odokké réngama yopé kala dungkoka.